Tá iarsmí beaga Caisleán Chluain Cuirrín atá le feiceáil sa chúlra an seo tíobh-thiordaíam, site i baróiste sibhialta bhí locha in oirthir chunta na Gaillimhe. Is meabharcháin fisiceach iad rianta an Caisleán agus a bhála cosanta ar an nasc a bhí ag Chluain i Mhainnín le cheantar bhionlach i Mhainnín agus an sceachánach le 100 bliain. Is féidir fréamhacha an taileí or sa éireann seo a rianiu in nghinge le meánaoiseacha na hÉireann go mbainneanach fleanóra riad a bhaintear hóin sa 10 haois a raibh riocht farsing acu in oirthir chunta na Gaillimhe le linn na tréimhse luath meánaoiseach, ag síniú ó abhainn an chláir san oirthir go abhainn na suchas san oirthir agus a bhéad thart ar 1.5 dachar chunta na Gaillimhe an lé anneo. Bhí Chluain i Mhainnín lonathe ar dús ag geantar fearóistí bhaile átha an rí agus muine an bhá in aice láimhe, ach bhog siad go cheantar bhionlach i Mhainnín agus an sceachánach thart ar lár an chearthú haois agus meastar gurb í 352 an bhliain an nearna an tastrú seo uirthi. Ba é seo an tura nuair a chuire as an nún daingean ag gol an chlochar agus ag geantar dúchais sinsear i baróiste bhaine an bhá iad ag fórsaí déarmid ó chealaigh taoiseach i bhaine ar a tugad haimíní ar an méarla ina dhiaidh sin. Le linn an gheabhála ionsaithe ar chríoch Chluain i Mhainnín agus na hí chealaigh, crach a taoiseach ratha i Mhainnín ar sóin agus curra a lucht leanúna sur thar abhainn chul an clochar. Áit ar thuchraigh siad síos an seo i baróistí bhí locha agus i baróistí tailech chilascóba. Níos déanaí sa 5 haois nó sa 6 haois, thóg craobh-chomhthéamhach de Chluain i Mhainnín teach túair le balla cosanta bábhún ar an siomh ardaithe seo tíobh-thiordaíam i mbaile fearann Chluain Cuirrín. Is suirbh é líseach ar Caisleán agus an núnéirí i ndeireadh réine dúdar a gconacht, a rinne i ngéibhrú 15-73 go 74, ba é díormid ó Mhainnín an fear úsal a tafada a bhí i sealbh Caisleán Chluain Cuirrín ag an am. Deir iontráil in an ála lech cé faoi mbliain 1581 gur maríocht díormid ó Mhainnín le linn achrann in bheánach, idir bransí umaíocha de Chluain i chealaigh in aice láimhe. Go garad ina dhiaidh sin, anamníoch beirt mhach díormid, Taigh agus Seán, mar fuartaithe i go héantú éanachais idir an dá phríomhbhrainse de Chluain i Mhainnín, a ghréachtaigh dlíodóir darb anam mach éadagáin i mí bealtaine 1584 ag siomh searmanis bar cric an rámór i mbaile fearann an molach mór hir in aice láimhe. Trí dhiail mar gáiste agus cogastú i ní chogad na 9 mbliana, cháil brainse Chluain Cuirrín de Chluain i Mhainnín an chuid is mó dá seilbh sa cheantar de réir a chéile. De réir tradisiúin a tafada go luath sa 9 haois, muotar gur scris fórsaí Cromwell cuid de Caisleán Chluain Cuirrín timpeall lár an 7 haois. Sa lá atá inniu an, níl ach lorg féireach an áit roimh dheangnathe seo ó dhearann na meánaoise fágtha, agus tá bloc mhóra saoirseachta a bhí mar chuid den teach túair buna roimhe seo, scapa go randamach timpeall air. Thug bóthar tuma tá ag ardú go ré a thespáin in rianta de chúlchlós chlucha tíorma, ruchtán éisce do únéirí an Caisleán de Chluain i Mhainnín ón iargheis ceart. Béidir gur tholáthir luch é domhain agus uaireanta trumathe in aice leis an móthir, isce óil dá gapall agus danmhaithe eile in ndeireadh na meánaoise agus i dtús na nua-aimseartha.